30 сааһым буолаары турдаҕына, бэйэбиттэн биир эрэ ыйытабын. Астынабын да мин бэйэбиттэн. Туруоруммуппун төһө ситистим. Бу ааһар иккис декадам саҥарар былаас диэн оҥорон таһаарда. Кырдьыга этээр, харса суох санаалаах эбэтэркээн оҕо үүнэн таҕыста. Дьиэ кэргэн тэринэн төрөппүт буолар дьолун биллим. Үгүс саха мыырылаах сүрэҕин мин саҥаларым уоскуппуттарын билэммин, олуһун диэн онтон күүстэнэбин. Миэхэ суох бүгүҥҥү күнү бүтэһик күнүн курдук олорор диэн сыһыан. Мин холку, олох чахчы наадыйар эрэ дьоммун кытары алтыһар гына бэйэбин үөрэттим. Ыһылла-тоҕулла, дьоҥҥо тардыһар киһи буолбатахпын. Мин кытаанах оҕус, аҕыйах тыллаах киһибин. Эппитим курдук былаан үллэстэр сыалым миэхэ суох, ол эрэн боҥорон кэлбитим миигин астыннарар эбит дуо? Уон баалтан быһа холоон араас кэтэһиттэн биэрэбин быһыылаах бэйэбэр. Кэлэр декадабар кыччаабыта 18 баалга тиэрдибит киһи бэртэ буолуо этэ.